Sapa jenenge, Mayu? Sinten asmanipun? Dan resep panyeroan duene ring baos kenten. Siapa yang nama? Ada. Siapa yang nama mabading tu? Stres. Takon mundur mabading siapa yang nama. Sebenarnya sih gini, namanya siapa yang ada batu. Batu, batu. Aduh, aduh. Mar, ya. Sing ngerti bahasa Indonesia. Bahasa Bali. Bahasa Bali. Lo nih menyama aja lu. Aduh. Tadi ngelah matakon. Nyén paling kelean? Nyai. Aduh. Nyén cerekan? Cang sing takon. Nyén paling cerekan? Ada aninya lo. Cang wantah Luh Badung. Sira, Luh? I Luh Badung. Inggih Luh Denpasar, ya. Luh Gadung, ngoten. Nggih. Nyén. Ada nyén. Titiang. Ah. Bani, Juari. Ini ada nih. Titiang. Ah. Wastan titiang. Ah. I Luh Kembung. Apa nih kembung? Ada yang apa? Ada yang Bang Ida uning. Kembung ada nih. Mangkin, mangkin dumun. Adané tiang nika naik pidan, di pondok. Hah? Jani mangkin tios. Jani lén. Titiang I Luh Maduri. Sira tu? I Luh Madui. I Luh Madui. Hah? Eh, tuh. Dah, pici-pici ci nakon mo. Ah, mongkek, mongkek, mongkek. Mongkek kedang cang. Yang kena matakon ya bung orang. Mana ada dua sing kayun. Bung ketang, pasti kamu takon. Dua, mongkek, mongkek. Pasti kamu takon nih dia. Kalau orang. Nah, ada masih takon beli kendo. Udah apa, udah? Nah, kene kamu nak bajang. Ah, tak nak bajang, nak bajang. Bajang. Yang nak bajang jenik tadi. Bajang itu. Nak merdeka. Kenapa? Eh, lo, ajak lu, Nyai. Ada ni betawang parekan lah. Ni parekan saya. Ada ni parekan lah, Wayan Dolan. Yan tamangan jani, ya panitia, ya tukang tegor tamu. Ah. Tukang sapo tamu. Sapo tamu. Nyai jani mak ngeromo ya. Yang ada tamu.